Ei video bot jani pariba bajarottun sibor osto porigar hini unoi dan golle har punyo oi, har lab oi. Te mondirottun hiyongottun hini unoi dan golle hi lab oi, hi punyo oi, hi subide oi, bekkani jani pariba. Te tumi hobor pebade huttun hini hunoi dan guriba. Jatte hodokkani bajarottun hina pore, hodokkani mondirottun hina pore. Te hubon bej lab oi, tumi se sudan dibade. Ami ei osto porigarbo beji beji hi hi gurilong ekka degang tomare. Iyeni olode bekkani jurilonge. Ei se gari pune pune, bike-o pune pune ba manje madat guri nejanne, seni loi jurilonge ye. Iyeni bek jurilonge. Bar degangotte siyen noi. Se bhantebo je hoye, hoi bejahan hono puri sibeni. Ei ye pirij tirij, mondir bihar banelonge. Indi hi hom je room-ot somide sat. Ei boron boron. Iyeni bek seni loi jurilonge. Ei. Te iyeni bek seni loi jurilonge iyen. Ei iyen nuo der, fan nuo der. Ei bar no degongor. Se bhantebo je hoi beja hei, hi uddicche beji. Ei iyeni banelonge, ei bihar mondir bek olode ekko osto porigar beji beji. Ei se osto porigarbo beji beji mokko no paladon bhanteguni. Se osto porigar beji beji indi undi bhantegune no beradon. Ei ye Buddho murti banelonge osto porigar beji beji. Te mondir hulitte osto porigar beji beji. Bhantegunottun hini legi lab oide olode iyen. Bhantegune se tengagunnoi engiri biharani sajei paron. Biharani tengagunnoi jen dorkar lage sen loi paron, jen dorkar lage sen guri paron. Ei ta osto porigar bajarottun hinile se tengagunnoi Bangalle hoto hi hom mod halloi, hara holloi, por pagolle milere habar loi hono puri sibeni. Se osto porigarun bejili, ei bajarotto hini anili. Te hajar hajar manjor dan dibar mone hoi. Mondirot do bana osto porigar hi hom, hajar hajar hi hom bhantegune uri pure no ecche uri thei jebogoi. Hono hajar hajar bhikkhu songho nei ekkan biharot. Te senotte sochorajor tengaun sindi borbad no lagenei ei unnoyono hamot lagei didi. Ei iyen olode hi hom, biharottun hinile olode iyeni lab oide. Bhantegune engiri biharani tuli paron, thebar bebosta guri paron, hebar bebosta guri paron. Jara iyeni no goron, te siguno mondirani banga banga, siguno mondirani thebar jaga nei, agibar jaga nei, hebar jaga nei, rini jeyegoi tumi nole. Te se bhantebo je homole hagor pele jai ji. Facebook ID bo yo dekkonge dayogo nange. Oi, habor pele gele yo jahate nangan thai para. Bana photo bo bodolile oi para. Te singiri dekkonge. Sate mui Facebook no laronge ye. Mor dele hobore, sunile hobore. Sate Facebook no laronge. Ei hi hom, Facebook larile seni dege suno jai te mada jai. Helle ekko WhatsApp group-ot dekkonge. Bodrio bhante uttor dibo hodon, mui uttorani di dongotte. Hi harone sibe beja oi, hi harone mane iye oi. Te ekko bhante uni jibe gari pune pune loi beran, bike-o pune pune loi beran, ba durinei loi beran, sibe olode sochorajor ebabotte guri bana jai, ebabotte guri bana jai. Mondirottun hine jaide olode, mondirottun olode beja jaide olode bekkune Thailand, Burma, Sri Lanka jei no paron, ani no paron noi, sohoje pebar lai ei mondirotto olode dan gora jaide, mondirottun hininei hini. Ta se bhantebo bujei dette, Bhantegune sibe hoi beja han, sagolo dokke beja han, guru sagolo dokke beja han. Tar se ekka hoda olo ni. Buddhor rong bostorore guru sagoloi tulona gorer, hi? On Tripidogot peye goi di. Guru sagol singiri bejede. Hiyongottun beja jaide olode sochorachor, jahate mondiroro se tenga poijegunnoi unnoti oi, sribriddhi oi, mondirani dole dale banei paron. Te ekko thaileni otta porigar ekkan thaileni sibor hinile 5000, 10,000, 50,000 judi oide oi, bekkune sittun hini paronne nahi? Bekkune sittun hini paridak noi. Te olode aro ui Thailandottun judi ani unoi bejon, ar doganot bejileyo, ar seni odo hoi beja hadon, seni porisime nei. Te hi hom, mondirottun judi bejili, se tengagunoi bhantegune bihar tuli paron, mondir tuli paron, ghor banei paron, nana babotte olode hi hom unnoyon guri paron. Te tenga poije lagile judi osuk bisuk oleyo, tenga poije olode hi hom, sinitto horoj guri paron. Sochorachor seni olode uboi pokke punyo oi. Henokke uboi pokke punyo oi? Ortat olode oi iye dano punyoano olo, tui dan dor, te olode se tenga poijeguno unnoyon gorodon, se hi hom, sen olode mane unnuyonor punyoan olo tor. Ek guliye dui pagi Changma hodai. Jan sochorachor ami judi enokke guri judi hiyongot judi singiri dagek daga iye no guri dak, e bihar mondir, e Buddho murti, nana babotte je unnoyon gora jar, eni guri para gelunne, honodin para no gelun. Atte doganottun hinilegoi, se dogandacche seni loi mod halloi, hoito juara halloi, por pagolle milere morodore haballoi, hu hamot hoito lagi pare. Te mondirottun judi hinile, mondirottun judi hi hom, judi se songodan, otta porigar dan sohoje judi hinile, senilo bhantegune unnoyon guri paron, bhantegune senilo olode bihar develop guri paron. Ei senotte olode bujonar bej kom oi. Te iyeni olode jole dagek dagegare olode bibrantit pelana, dagek dagegare olode ui hi hom bitorko tuli dena. Ei senotte olode se hudukko bondo manjo hoda ekke han no patto, bondo manjo hoda ekke no sunno. Te aro porobotti dole bujei dim somoy sujug pele. Iyen olode iddur. Te video bo share goccho, video bo prochar goccho. Hiju jani palle tomaro punyo obo, je sebak tararo punyo obo. Te video bo judi bej kom ole, honar bej kom ole, nij gune homa guriba, songsodon guri loba. Te nokke dol dol video peballai aro comment guri janeyo hi sommone seba.